Herkese merhaba. Bugün birlikte Happy Bird oynayacağız. Flappy Bird'ün gerçeği kaldırıldığı için gerçeğini oynayamıyoruz. Ama bu da gerçeğine çok benzeyen bir oyun. Aslında ben oyun videolarını fazla sevmiyorum. Ama çok izlendiği için çekiyorum. Ve başlayalım. Flappy Bird'de bu arada çok kötüyüm. Tutmamız gerekiyor. Okay. Oh, Flappy Bird durduruldu dedi. Okay, başlıyoruz. Okay değil. Yine durduruldu. Oley, başlıyoruz. Bir skorum bir mükemmel. Mükemmel bir skordu. 0, bu da mükemmel. Allah'ım, ne böyle? Bu arada yakında kuzenimle bir oyun videosu çekeceğim. The Wise Today oynayacağız çünkü o çok seviyor. Benim The Wise Today'im de çok sevildiği için. Evet. 8'de çok fazla bir rekor yaptım arkadaşlar. Hiç kimse 8 yapamadı değil mi? Bir sarı oluyor, bir mavi oluyor. Ama 3 demişti, haksızlık. Flappy Bird'ün bir hilesi varmış duyduğuma göre. Bunda da var mı? Hayır. O çıkıyordu. Ben oynamıştım Flappy Bird'ü. O çıkıyordu yukarıya kadar. Yukarıdan bu şey olmadan geçiyordu. Yani bunlar hiç şey olmadan direkt geçiyordu yukarıdan. Skorum 8. Bu sefer geçeceğim 8'i. Oynamayın bunu. Gerçekten kırdırır. Tablet kırdırır bu. Bu sefer geçeceğim. Geçemedim. 7'de yanan ben. Müthiş bir skorum var. Şimdi bu 8'i geçen kadar oynayıp bırakıyorum. Allah'ım. Bu arada ben videolarımda hep bilindik oyunları oynayacağım. Ne bileyim, bilinmedik oyunlar izlenmez gibi geliyor. Düşünsenize kendiniz bulduğunuz bir oyun ve kimse bilmiyor falan. YouTube'a ne diye aratıp o oyunu bulup izleyecekler. Ee, 9'da yandım arkadaşlar. Evet, bu oyunu bence oynamayın eğer önemli bir aletten oynuyorsanız. Çünkü kırılacak, bundan eminim. Ben kaç tane tablet kırdım. 2 tanesini bu Flappy Bird'de oynarken. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye.